Departamentu Forensika Hospital Nasionál Guido Valadares halo ona autópsia ba mate-isin labarik na'in-rua ne'ebé mate iha tanke laran. Insidente ne'e akontese iha loron 28 fulan Outubru tinan ne'e, labarik na'in-rua, mane ida, feto ida, ho naran Zenila Solonita Jordão Gusmão tinan 7, ho Giovanni Jordão Gusmão tinan 6, mate iha tanke laran, iha suku Suai Loro, aldeia Sukabi Laran, postu administrativu Suai, munisípiu Covalima. Tanba ne'e, iha loron 29 fulan ne'e, parte kompetente no família transporta kedas mate-isin labarik na'in-rua ne'e ba mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, no iha loron 30 fulan Outubru, Departamentu Forensika Hospital Nasionál Guido Valadares halo kedas autópsia, hodi hatene motivu husi labarik na'in-rua ne'e mate. Hafoin halo autópsia iha tuku 5 lorok kraik, Hospital Nasionál no parte forensika entrega mate-isin labarik na'in-rua ne'e ba família, hodi transporta fali ba munisípiu Covalima, hodi haloot iha fatin deskansa ikus. Tuir Xefe Departamentu Forensika Hospital Nasionál Guido Valadares, mate-isin labarik na'in-rua ne'e, Departamentu Forensika Hospital Nasionál Guido Valadares halo ona autópsia, maibé seidauk bele fó sai rezultadu. Maibé, infelizmente, ida-ne'e pertense ba kompeténsia justisa. Katak tribunál mak iha kompeténsia tomak para atu divulga, atu loke buat ne'e para iha julgamentu hodi foti desizaun finál. Maibé ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira katak autópsia la'o di'ak, nia rezultadu ne'e satisfás, atu indika ba atu saida ne'e, ne'e ba klaru. La iha be saida. Quer dizer, orsida kuandu tribunál foti desizaun ida-ne'e, A ka B, ne'e tanba rezultadu autópsia ne'e suporta klaramente. Saida de'it mak iha akontese ne'ebá, sé de'it mak envolve, sé de'it ne'e sei la lolos. Ida-ne'e mak ha'u hakarak esplika ba ita-boot sira. Sin, ha'u iha autokonfiansa boot, ne'e? Ha'u fiar tebetebes katak, bazeia ba rezultadu ne'e, tribunál sei la iha obstákulu, dezafius barak atu foti desizaun. Aleinde ne'e, Xefe Departamentu Forensika mós hateten, kona-ba rezultadu autópsia, Departamentu Forensika sei hein to'o semana ida, hafoin submete rezultadu autópsia ba Ministériu Públiku, hodi foti desizaun, tuir dadus sira ne'ebé iha. Tito Silva, Azinha Lola, GMN.